Masarap guys. Grabe, ang dami ko ng ano dito. Ang dami ko ng abubot. Yan nyo. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Ito. Walo. Siyam. Puno na. 10. Labing isa. Labing dalawa. Dami. Labing tatlo. Dami oh. Labing tatlo. Labing apat. Isa pa, labing lima. 15. Ay, isa. Labing anim. Eh, grabe, labing anim, ang dami. Labing anim. Tingnan ko. Wala na. Labing anim oh. Grabe. Hindi na makasya. Pero, may life hack guys. Ayan, hindi na makasya yan ha. Turuan ko kayo para magkasya to dito. Ganito lang gawin. Grabe. Ito. Luwagan nyo dito. Tapos ganyan nyo. Isa. Dalawa. Tatlo. Kasi yan. Lahat. Apat. Lima. 6. Ito, kanina puno yun ha. 8. 9. Kanina ha, puno yun. Ito, maluwag pa to. 10. Isa. Ayan na. Yung dalawa, grabe. Baka naman, cobra. 3. Cobra, ano? 4. 5. Kanina ha, punong-puno yun. 6. Oh, 16. Hulog pa. Yan, baka naman cobra. Tapos, matali pa natin. Kanina, hindi yun matali. Cobra. Tingnan nyo. Thank you. Thank you. Yun lang.